Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, October ha pa 2 nyi, 8 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 3. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui suh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ laˇ ve a shaꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, hkehˉ caˇ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, laꞈ peˍ htaꞈ g'awˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ka taˍ ve laꞈ peˍ g'awˇ ve hpehˇ ve chi nyi leh naˇ laˇ naˇ laˇ te ve pa taw, ce mehˉ la hehˉ dawˇ leh laꞈ peˍ oˇ ve htaꞈ hpui sheˍ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ poꞈ tehˉ hk'awꞈ doˆ keu taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ leh laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ-a te leh yaˇ paˍ ehˉ laˬ tcuh leh laꞈ peˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ moˍ. Laꞈ peˍ maˇ moˍ po htoˇ, kuiˬ shuˉ-e k'ai ve a shu kaꞈ g'aꞈ ca ve hk'awꞈ k'ai-o le, laꞈ peˍ chi nawˬ hk'awꞈ k'ai-o le k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ ca piˇ htawˇ awˬ suhˍ g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi cawˬ poꞈ tehˉ hk'awꞈ hkaꞈ tawˆ la ve ceˇ hehꞈ laꞈ peˍ k'oˆ leh, po htoˇ po htoˇ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve suh laˇ yoˬ. Htaꞈ pa taw nawˬ poꞈ tehˉ hk'awꞈ doˆ-a ve le. Chaw hpehˇ tsuhꞈ ve naˇ laˇ naˇ te leh, te k'o ce k'o mehˇ la hehˉ dawˇ leh, ngaˬ hpui-a leh poꞈ tehˉ hk'awꞈ maˇ mehˇ tuˬ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, haꞈ shaˉ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ maˇ mehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ leh, hk'aˬ ma te luˬ te sheˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ tuˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aw k'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui suh peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. G'uiˬsha yuˬ faˉ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peuˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ lehˬ, oˉ k'oˍ shiˍ, oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ kehˬ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ po k'o bon yehˬ htaꞈ te taˍ leh, awˉ lawˉ teˇ taw awˬ hk'aw lo kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ hk'aw hpui lawˇ leh tanˇ taˍ ve hkaoˍmonˇ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ taw htaꞈ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpaˍ kaˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ lo daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˉ po k'o bon yehˬ teˇ taw cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo shi oꞈ taˍ ve sha tuˉ taˇ kuiˬ leh, shi hk'a caw zuhˇ oꞈ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Taˇ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˍnaˆ shiˍ keu taˍ ve, shi mvuhꞈ hku, ngawˬ tuˬ tuˬ ve Aˍronˍ ve juˇ fuiˍ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ liˇ bvuhꞈ taˍ ve haˉ pui baˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Taˇ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hkeˍruˆbeˍ nyiˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ kuiˬ awˬ hoˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ chi beuꞈ k'oˆ maˇ taˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve taˇ k'oˍ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ faˉ taˍ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-e ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ-e ve le k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve k'aw jaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve biˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve, hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ leh hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ jaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui k'ai leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e le, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te. G'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi htaꞈ te leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ Yoˇsehꞈ awˬ shehˍ ma beˬ piˇ lawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ jaw hpaw-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ ve hk'e k'o, te gaˇ ve hk'e hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi te gaˇ ve hk'e te ve, hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve tehꞈ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hawˉ yehˬ hk'aw lo caˍ laˇ ve shaˍ htaꞈ maˇ caˇ. G'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na ceh tiˉ caˇ ve k'oˆ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hoꞈ neˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve pa taw, maˇ daꞈ kehˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ pa taw maˇ caˇ. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw te maˇ na tehꞈ, teˇ nyi le le shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le, caˇ ve kaꞈ chi ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ ceuˬ chaw mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, baˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ le, mehˆ g'uˇ suhˍ k'o teˇ ceuˬ, maˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ te puiˉ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, caˇ maˇ na ve, te maˇ na ve, k'oˆ maˇ na ve, yaw maˇ na ve, a shaꞈ teꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, kaˍ laˍ kaˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˍnaˆ shiˍ keu taˍ ve sheˍ iˉ mvuhˇ k'oˍ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ chehˇ ve chi teˇ nyi le le yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve taˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo maˍnaˆ shiˍ hkaoˍmonˇ keu taˍ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo, teˇ shawˉ le le teˇ nyi le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ hk'a bvuhˉ caˍ piˇ taˍ ve, meuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, loˍ ve coˆ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le chaw maˇ k'o maˇ ve hk'e, i k'o i ve hk'e le, hk'a lawꞈ caˍ piˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ hpaˆ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui ve caˇ tuˬ maˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a lawꞈ-e haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, yawˇ yuˬ faˉ ve, yawˇ haꞈ shaˉ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ caˍ maˇ taw leh chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ hpe poˬ lo poˬ toˇ chehˇ ve ngaˆ teˇ hkeh kaꞈ maˇ meuꞈ suh maˇ kaˆ suh. Chi pa taw yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ haꞈ shaˉ ve hawˉ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, support te laˇ ve le, htaˇ paˆ laˇ ve, caꞈ laˇ taw laˇ ve teˇ hpaˍ chaw lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh maꞈ bawˆ e k'oˆ ve, maꞈ bawˆ k'oˆ leh k'o naˆ meuˍ naˆ shiˍ k'o hk'a biˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw caˇ tuˬ ve aꞈ k'o awˬ hk'aw leh hkawnˍ shawehˇ htiˆ ehˉ teˇ htiˆ ve aꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ pehˬ caˇ tcuh laˇ ve k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, aˉ pawˇ ceh caˇ leh meuˍ ceh duˇ caˇ leh naˆ meuˍ naˆ shiˍ awˬ g'aˇ chi ma maˇ hehnˇ ve aꞈ pfuhˇ leh hk'aˬ hk'e te leh ca bawˆ g'aˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui suh ve ceh tiˉ yehˬ tehꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'anˇ chehˇ ve, hk'awꞈ nawˇ chehˇ leh ga piˇ ve i jaˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'o caˇ pfuhˇ dawˇ pfuhˇ le, laꞈ sheh kaꞈ hkui sheh kaꞈ shi deˇ shehˉ deˇ deˇ yehˬ kaꞈ shi yehˬ shehˉ yehˬ chehˇ leh, a shaꞈ tanˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, meuꞈ ku kaˆ ku te leh kanˉ te chehˇ ve, hk'awꞈ nawˉ lo ga piˇ ve awˬ g'aˇ maˇ hehnˇ k'o, g'uˇ suhˍ lo bawˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ sho k'ai ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ maˇ k'oˆ, htawnˍ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ga piˇ ve chi awˬ g'aˇ biˇ tuˬ lawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ g'aˇ lehˬ biˇ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˇ chi hk'awꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh caꞈ piˇ taw piˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e awˬ bon te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ faˉ taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o haꞈ shaˉ ve k'oˆ le, maˇ hkawˇ k'o ကာကွယ် ve, protect. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ca yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve, ko taˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, hko teˇ maˬ ko a leh, ko a ve g'uˇ suhˍ gaˬ liꞈ bvuhꞈ naˉ ve hpuiˇ haiˬ jaˇ mehˍ cheꞈ la mehˍ k'oˆ ve, a shu kaꞈ hko hk'aw loꞈ e maˇ haˆ loꞈ e k'o hpuiˇ cheꞈ la ve kawˆ ve, taꞈ teˇ maˬ te k'o kaꞈ taꞈ oˇ ve awˬ jaˇ lo vaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi geh vaˇ cheˇ cheˇ te hk'a biˇ htaꞈ keu a ve chaw beuˆ loꞈ la maˇ gaˬ tuˬ ve, vaˇ kaꞈ htaꞈ la ve aˬ miˍ shiˍ kaꞈ htaw a ve chi pa taw loꞈ la maˇ haˆ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo Aˍronˍ ve Moˉseˍ yehˇ ve juˇ fuiˍ taˍ keu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, juˇ fuiˍ taˍ oˇ ve lehˬ, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo faˍ te puiˉ ve, mawˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hehˆ dawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ hpehꞈ ve hk'e, juˇ fuiˍ taˍ oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ htaꞈ dawꞈ piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ lehˬ awˬ suhˍ deˇ deˇ hpehꞈ k'ai ve, paˍ tehˉ nehˆ teˇ hpaˍ tawˆ la piˇ lawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a leh, iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve, geh htaꞈ chiˇ taˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ chehˇ le k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'o chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Canˇ paˍ teꞈ chiˉ te luˬ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ hk'aˬ ve neˇ haiˬ kaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Aˍronˍ ve juˇ fuiˍ taˍ peuˬ k'o, taˇ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, juˇ fuiˍ taˍ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ liˇ bvuhꞈ taˍ ve haˉ pui baˆ cawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve haˉ pui baˆ kaꞈ taˇ k'oˍ oˇ ve hk'aw keu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui maˇ luˬ maˇ sheˆ, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ ve yoˬ. Yuˬ faˉ taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caꞈ laˇ taw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ deh laˇ ve, awˇ chi hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ yanˇ hk'aw caˇ tuˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve hk'a shuˍ, hkuiˉ nuˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ tzuhꞈ, veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ hpuiˇ. Chi hk'e te taw, G'uiˬsha ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve leh kanˇ paˆ cawˬ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oꞈ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'oˆ ve awˬ meh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw ve awˬ meh peˬ ve pa ve htaꞈ g'a hkanˍ, awˬ meh ceh pa g'a ve, nyi ma leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa maˇ g'a. Maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hk'e ngaˬ hui htawˇ awˬ meh hk'aˬ ma pa kaꞈ pa piˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa tuˬ loˍ ve hk'e le. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve, aˬ miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw g'a ve, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, g'a ponˬ taˍ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui gawˇ lehˬ chehˇ leh, G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ leuˉ leh yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon yehˬ hk'aw k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, online awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi ma te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ kaˇ tcuh laˇ sheˍ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ gu taˍ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ jaˇ chehˇ ve co ha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.